Je suis éreinté. Je suis resté debout ici des jours, à regarder l'océan déferler sur la plage. Et toutes ces heures-là, très progressivement, je me suis laissé glisser, jusqu'à me retrouver maintenant allongé sur le sable, exténué par l'attente. Il y a eu des heures, tôt le matin le plus souvent, où je savais exactement pourquoi j'observais l'eau. Mais à cette heure-ci, il n'y a pas de lumière. Il est impossible de voir, et le moment actuel passe donc sans examen. Je ne considère pas cela comme cruel. Je ne suis pas découragé non plus. Il y a trop longtemps que je suis ici. Pendant les heures qui précèdent l'aurore, je regarde les petits soleils éloignés d'Orion et du Grand Chien qui brillent en direction du sud au-dessus de l'horizon. Il ne m'est pas difficile d'imaginer, parmi eux, une petite planète sur laquelle quelqu'un, debout, seul dans une clairière, essaye d'apprendre à siffler sous le regard de gros oiseaux qui ressemblent à des hérons. J'allonge le bras, me mets à creuser le sable, cherchant à tâtons quelque chose de consistant, des pierres dans la terre où m'agripper. Je pourrais soudain être délesté de mon poids, chassé au loin comme une plume de la poitrine d'un canard, par la brise légère qui cherche maintenant sa voix dans mes cheveux. Je me relève, je recommence à guetter. Je sais ce que je cherche. J'attends. Je ne sais que faire de la fatigue, de l'épuisement. Je confesse que je me suis bercé d'illusions. Je me suis imaginé en train de m'éloigner par moments comme languissante et défaite, tout en m'ingéniant à laisser suffisamment de moi-même derrière moi pour observer le moindre signe, le plus infime changement. Un observateur pourrait me croire absorbé dans un jeu de ficelles, tissant inattentif des figures entre mes doigts, alors que le battement du cœur d'un poisson plus loin que le ressac n'échapperait pas à ma vigilance. Mais ces ruses n'ont fait qu'ajouter à la fatigue, et ont semblé irrévérencieuses à la fin.
Il y a des oiseaux ici. Les oiseaux m'attristent. Et je porte dans mon cœur ce chagrin absolu. Un chagrin si grand qu'aux premières lumières du jour, quand mon corps tremble comme des joncs qui claquent dans un vent d'automne, je ne sais si c'est de froid ou à cause de ce chagrin. Si seulement je suis capable d'une telle bonté. Je crois, oui, que j'en suis capable. Lorsque je me réveillais, le ciel était dégagé. Je sentis dans l'air marin humide l'odeur du pollen de cèdre. Je me lavais dans un plan d'eau douce par où une rivière, qui s'échappait des arbres du rivage, traversait la plage et se perdait sous les brisants. Je commençais chaque jour ainsi comme s'il était le dernier. Je sais que les derniers jours seront ici, où le soleil entre à l'improviste dans l'océan, et que je verrai dans un mouvement d'oiseaux de mer, que j'entendrai dans le bruit de l'eau battant la terre ce que je ne peux qu'imaginer encore. Que l'océan a une tristesse qui dépasse même celle des oiseaux, que lorsque les rivières se jettent en lui, c'est avec les sanglots de la terre qui pleure ce qui est perdu. Le soir, lorsque la confirmation de ses pensées est à nouveau différée,
Je songe à retourner vers l'amont, ou l'amont d'une rivière autre que celle-ci pour tout recommencer. Je vais vous dire une chose. C'est à la pensée des berges de la rivière que je reviens le plus souvent, à leur émergence muette près d'une source, au contrôle qu'elle prône du cours de la rivière mile après mile, et à leur disparition ici lorsque la rivière entre dans l'océan. Il me vient à l'idée qu'à l'extrême fin, la rivière soudain est abandonnée, que juste avant qu'elle ne finisse, ses bords complètement disparaissent. Que toute une vie, à ce moment-là, se révèle. Il est possible que j'ai tort. Il est impossible de parler de beaucoup de choses avec certitude. Il ne pleuvra pas le reste de la journée. Couchez-vous ici et dormez. Lorsque vous vous réveillerez, vous verrez comme les vents chauds vous tirent et vous souhaiterez être parti. Je serai quelque part sur la plage, fixant les brisants ou les pirouettes des cocorlis, méditant sur le murmure lointain des baleines. Mais je peux tout aussi bien retourner vers l'intérieur des terres, vers l'amont, et tout recommencer. Lorsque vous vous réveillerez, si vous suivez les berges de la rivière, à travers les arbres, je serai quelque part là, ou plus loin, comme un vol de corneilles. Lorsque vous serez soudain envahi d'une pitié qui vous fera chanceler, et que vous commencerez à courir le long de la berge, au moment où vos doigts frôleront la douce peau d'une orchidée à tête de cerf, et où vous verrez des ours inondés de soleil, allongés dans un vaste champ, comme des hommes jeunes. Vous éprouverez une perte de ruse et saurez que le voyage a commencé.